Kidamtang chitini payang kora trogani Diphu Joint Director of Health Services a conference whole along National Tuberculosis Elimination Program ate NTEP arlo kedo District TB Forum ar sigjit mai kangni pon. TB Harega Desh Jeetega po athepi enpen kangni mai along Joint Director Dr. Borsingrong PNC mai chepahem phu pon lo. Mai along akaprega doctors satumta mai along chetong dunsi TB ke pavirji aphan mailong chingki chingwai RDP lo. Lason si District TB Forum atum pen kedam tangani ke claim kedam la pen ke wang jilangani ke claim kedam ji alam tami mailong chingki chingwai lo. Karbi Anglong Autonomous Council aja kong pen District Health Society la pen Joint Director of Health Services atum pen TB Harega Desh Jeetega po athepi ensi mai ingni pon lo. India Prime Minister Narendra Modi pen TB Mukdesh pu athepi enlo. Laso tingsi Dakar bianglong arlo tami TB kejokwan a district kasalam ji aphan nilitum TB officer Dr. Joyram Phongsa atum pen chepaduksi Kar bianglong district arlo TB akeso kepami dopiklo puta alangli Dr. Borsingrong pi ahin pen pherangki atuma thengno thanpon. Pinidak nilitum Kar bianglong Autonomous Council aja kong penajok inutum la District Health Society la pen Joint Director of Health Services ahin pen ilutum TB Harega Desh Jeetega pu jitu ilutum Prime Minister Honorable Modi ji ahin pen TB Mukt Bharat pu laso angdeng ke en pen ilutum Karbianglong ta ader angdang pen pacetonun si labangso TB pa bedaje phanil tum ke klema son dolo laso kuthak pini ladak isia meeting do ilo labangso high level meeting dak World Health Organization hin pen nangache tongdun Dr. Buragohai ta dolo dak nilitum kaduwe chingki chethan pen Karbianglong ta TB ke pa bedaje phan kabori do la pen nonamat ilitum dak TB officer Dr. Srang Phongsa do alang ni cepaduk penajok Karbianglong along penang an atibi ya pesen teman kepami dulu labangso alam aku kan nilitum tak cingkisi non nilitum media ahin pen jongsi labangso alam nang pacetang pidun pulutang te nilitum la TB ke suspek nangji main ke kapasi kaf kapasi for more than 14 days lo pulutang te TB tahai pura adung het nituma health facilities do ladak keceng pen asha kormi pen cenglok nitum la medical department majuk phansi tamet charjura nituma health institution long bangra la athekar kecepat cek pen TB do ma kecepat cini phan bangra nitum phan nang nitumang bong la samangso TB pa bedai phan si tuni dilo Kepasi jongsi ni kriplian le rogapita mimedet pulote TB tahai pu matha ponpen adung het se kachelang dam adimalong dampen kachepaklang dam nangchi akenang sotlu TB akesoke keme un akeso binong lapen rat pangri pensi ake joy pen dowai pen ke chenglok akaprek kinangji son anta rabdun ji buta alangli thanpon Labangso mayalong WHO pen Dr. Buragohai tami chetong dunsi penangana kinang sot alam mayalong chingki chethamlong lo. Lason si inglong a district along TB ke sokilong atum katherak lapen kaphire hai huya puthak WHO pen Dr. Buragohai pen ke than ke lasolong kadukawe chelang pet pensi ke paveji aphan bor inangpo lason si TB ke sokilong pen kemeteng atum aphan siki PC rat aphan pathan pulote penangan kachelar doji lason si da council pen akapreka atum nang cherab dun lote pechunun po non ke district alo TB ke pang thek ji aphan amesin hai hui tami doko ka joine ke so tami penangan pang thek ponong lo laso tengsi Karbianglong alo ongdung atum ke so ke mi atum dolo puta phirang ke atuma thengno pachini pon News report Karbianglong live